Şimdi zaten ben sana baktığım zaman daha sen bana söylemeden uyku apnesi olduğundan şüphelendiğimi söyledim. Şimdi horlama ve uyku apnesi önemli bir hastalık. Ancak bizim derdimiz burada horlamandan ziyade uyku apnesi. Horlamanın sosyal olarak eşini, aileni rahatsız etmesinden ziyade uyku apnesinin senin vücuduna vermiş olduğu zarar. Ne gibi zararı var? Uykuda nefesin kesilmesi, kandaki oksijen değerinin düşmesi, dolayısıyla kalbine aşırı yük inmesi, nabzının artması, beyin fonksiyonları, sabah kalktığında yorgun kalkma, uykunu alamadan uyanma, gece tam uyumamış gibi, sanki hiç yatmamış gibi sabahları uyanma, gün içinde yorgunluk hali, bazen yaşım genç olduğu için belki sizde daha nadirdir, akşam televizyon seyrederken uykuya dalma. Bunların hepsi uyku apnesinin bulguları aslında. Ve uyku apnesi hastalığı burun ucundan başlayıp nefes borusunun girişine kadar ki bütün bölgeyi ilgilenen bir hastalıktır. Yani ben size şöyle bir cümle kuramam. İşte burnunda problem var, uyku apnen düzelir. Hayır. Yani sorun burunda, genizde, küçük dilde, yumuşak damakta, büyük dilde, bademcikler bölgesinde, dil kökünde, boyun ve gıdık yapısında, hepsi kiloda, boy kilo oranında, hepsi birbiriyle bağlantılı. Şimdi tabii ki beslenme bozukluğuna bağlı olarak kilo almış olabilirsin. Evet hocam. Ama şu anda diyet yap desem sana, istediğin kilolara ulaşman kolay değil. Çünkü uyku apnesi ve kandaki oksijen değerinin özellikle geceleri düşük olduğu için sen yeteri kadar oksijen girmediği için yakamıyorsun zaten. Dolayısıyla diyetten de tam istediğin gibi fayda görememiş olacaksın. Çok yaşayın. Zaten 2 kere diyetisyene gittim hocam ben. İlk gittiğim süreçte bu kadar kilo değildim. Şu an 103 kilo falanım. O zaman böyle 90'lardaydım. 15 kilo verdim 2 ayda. Çok hızlı verdim. Şimdi yaklaşık 2,5 aydır yine gidiyorum hocam. 3 kiloyu falan zor verdim. Ve şöyle de bir durum var hocam. Söylediğiniz her şeyin altına imza atıyorum. Mesela ben hayatım boyunca sporla uğraştım. Hep yani profesyonel yaptım. İş hayatına girdikten sonra sporu tabii mecbur hayatımızdan çıkardık. Ama şimdi mesela bir senedir düzenli bireysel hocayla çalışıyoruz. Ya hocam 1 kilo veremiyorum ya. Yani. Ve yani kan revan içinde idman yapıyoruz. Çıkıyorum, hiçbir şey olmamış gibi, hani ne kilom değişiyor, işte diyetisyene gidiyorum, onda da bir verim alamıyorum şu anda. Evet, işte temel sorun bu. Uyku apnesini düzeltmemiz lazım. Şimdi benim senin muayene ettiğimde ne gördüm? Burnunda gerçekten ciddi bir deviyasyon var. Burundaki deviyasyonun düzeltilmesi gerekiyor muhakkak ama uyku testi şart. Bu işte uyku testi altın standart. Şimdi 33 yaşındaki bir hasta için aşama aşama gidilebilir. Şöyle bir yol izlenebilir. Önce hakikaten şimdi burundaki eğrilik ve deviyasyon öyle şey bir eğrilik değil yani. Şimdi ben yoldan 10 kişi çevirsem 9'unun burnu eğridir. Herkese ameliyat demiyoruz. Ama senin burundaki eğrilik gerçekten ciddi bir eğrilik. Sol taraf tamamen kapalı. Böyle duruyor septum. 33 yaşındaki bir hasta için deviyasyonunu düzeltiriz. Dersin ki hocam ben artık burnumdan acayip nefes alıyorum ama horlamam devam ediyor. Ama uyku apnem devam ediyor. O zaman uyku testine sokarız. Uyku testinden çıkan sonuca göre tedavini planlarız. Bu çok önemli. Aşama aşama gitmekte fayda var. Ama bu arada daha önce de ben böyle paylaşmıştım. Mutlaka bir endokrin desteği alman lazım. Yani muhakkak diyetisyenin bazı şeyleri tetkikini, tahlilini yapmıştır ama sende insülin direncinin olmaması imkansız. Hocam şeker hastası değilsin. Ama insülin direncin var. Şimdi ne oluyor biliyor musun? Hücre içine şekerin girmesiyle ilgili bir sorun oluyor. Yani sen aslında aç olmadığın halde senin hücrelerin açlık hissediyor. Evet, dolayısıyla yetmiyor. O yüzden mutlaka bu insülin direncinle mücadele etmek lazım. Hormonlarında bazı değerlerde düşmeler, artmalar olabilir. Tiroid fonksiyonlarının muhakkak kontrol edilmesi lazım. Diğer erkeklik hormonlarının kontrol edilmesi lazım. Yaşın daha genç belki ama şimdi kilo aldıkça östrojen, testosteron o düzeyler, işte androjenik hormonların düzeyleri değişiyor. Bunlar da kilo vermeni zorlaştırıyor. Dolayısıyla bir endokrinolojik olarak da bütün bu sistemin bir check-up'tan geçmesi lazım. Yani aşama aşama giderek bu sorun çözülür. Yeter ki sen ben bu sorun çözülsün istiyorum. Kesinlikle hocam.